O le tele mea manaomia e le pepe ia aemaise foi o le tigā. Aua ia ta ita ia le tigā i le taimi lea le ua tea mai ai i tua, ia e tele lava mea e manaomia e apukipuki ai le alu a le toto i le taimi lea. Ia o palanikete, o gaie mamoe, o ofu mafagafaga, ia lelei mea e moe ai, ia mama, o nappies. O le isi mea sili lava, o le tausiga o le soifua maloloina o le tamaitiiti, o le suā susu. E tatau foi la ona lelei ni healthy meaai ta te ai ai, aua le tausiga o le tamaitiiti. Ia o kalavai isi mea aua e le iloa le taimi e ma'i mai ai. Ia e taua la le atoa uma o puipuipui o le tamaitiiti, e puipui mai ai o ia i faama'i. O le isi vaega o le SUPA, o le Special Underprivileged Population Assistance a le HRPP, o lo o i ai le Newborn Grant e $2,000. E $1,000 e maua mo le pepe fou ma le tinā aua le tausiga. O le isi $1,000 e maua pe a maea uma tui puipui e oo atu i le 15 masina, pei o le misela, rubella ma isi. O le naunautaiga ia maua le soifua manuia o le tinā ma le pepe fou, aemaise ai le puipuiga ma le ola soifua maloloina o le lumanai a Samoa. Samoa e, ma Uso, so ai ska supa mo fai ska kala. Ia la wa Fa kua ke sau mai sau ari ia. Ia, aso angi sau supu ngare. Ale ai ali mangi moa lau supu ali. A ua e vaai a le aka o le moa. Ua e kofo foi le moa. O le kulaga lea lea ua i ai tatou. Talofa e si ou uso. E i ai le isi vaega lea i lalo o le supa a le HRPP, atonu e te toe ai moa ai. Supo! Supa, Special Underprivileged Populations Assistance. Fai mai o le a aveese uma lava VAGST mai meaai e manaomia i aso uma. Sao la ua le faaopoopo le tax i tau oloa ia mai le faleoloa. Lona uiga lea la aveese. Lea la aveese uma mai meaai e manaomia i aso uma e pei o le moa, Solo. alaisa, Wow. susu, Susu. pepa susu. Oh, okay. Ia ma isi. Manaia tele kauga la fika le HRPP. Oh, o le kaliaga o tatou o le supa. Palota ma le poto. Ma aua ne i e toe valaau atu ae leai ni moa o lau supo. Uso, na le ai a lau supo ma paloka mo le supa. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso 2 o Iulai 15 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i le maleifua mai o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora, Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga, Pinono ma le nofo a alo. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu. Rev. Auatama Tofaeono ma Katenari. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Pastor Ainuu Muliaga Avi'i Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua malolo manumalo Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma Petala, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi i le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, le Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Good morning Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Vutisalele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose-Marie. Le faasalauta o le aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou, Afioga i le Sao ia Leota Suatele Tufele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele, le superhero o le tatou polokalame le Afioga ia Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Tuau Pepe Lealaimanua Lealaielauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Taukenaseri ma le faletua. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Vui Nikolauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia. Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Lemaluma Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Faamanuia le Atua i faiva ma tiute. Faamanuia foi le Atua i pisinisi o lo o galulue ai. Ae a le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Mauga Mu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Polepa Tuu ma Viena. Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le soifua manuia. Malo tatalo Telesia Sekolasi Tikatoo Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga good morning Seumalo Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks Pepe Siitia Epa Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blakelock Galuafi Saufoi Vilauano Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopomila Fei Leu Telesia Sanele Afoa Malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Gafo Pula Saluatele Moas ma Susana, good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomatagalu Vaoleota. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Manuia le aumau ai i asiasiga i Melepone, Mataia, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu ma Faalogo Felila, Masoe Loloane Misa ma Oli, good morning Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papaolii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Good morning Mati Malagaoma, Sua Penitito, Lemusu Gauta Brown Matina, Lolomatauama Pauli Ului ma Gafosefulu, Paliitele Moagu Titia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei, po a mai lou soifua maloloina. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Amituanai Fiaai Tulifau ma Kika Vaeaoge, RJS, Stevie Upati, Le Lomiga, Vaitovi Filemoni ma le Faletua, King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula me King i le Aupepe, Falana'i Pupu Panipata Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka, Maumau Salafa, Onosa'i Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogolelei, Veronica A. Samuel. Malo le soifua manuia ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou polokalame. Peretania Salele, good morning, aemaise foi le faletua ia Julie. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, ia aemaise foi le faletua ia ia Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai. Good morning ia Neta Motunuu, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le faletua Levave ma Monica Pale Smith. Good morning Afa ma Lau Brown, manuia foi ia e i ai Samoa lenei vaitau. Vaea ma Janet Langshu, Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana Misa Laau ma Situila P. Weaver, Robert Peterson, Dwayne Sooalo Tiatia, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le Fauvao Tuua Gaseata ma Lisa Solema Laban. Good morning Lisa. Joseph Meafua Matina, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Jelson Kuka ma le faletua, mai Nuu mai Nuuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, Taumalae ma Papa Sama. Good morning Papa, malo le galue le po anapo. Fioga ia Leauanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Good morning Leata Tavale Auelua, Vui Vauelese ma Vaiauma. Namulauulu ma Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu Manuleleua. Good morning Taliaoa Puleloto Vaotuua, Olomanu Usini ma le faletua, Salapo Elifasa Sopi ma Faaiuga, Poasa Magolua Maruta, ia aemaise foi le Afioga ia Fonoti Vito ma Sausoo, ia aemaise foi le tamaitai ia Soloi Vaafusuaga, malo lava le soifua manuia, ia aemaise foi si au uo faapelepele. Ia ma si ona alii ia Amituanai Toomata, Amituanai Simati Toomata, aemaise foi le faletua ia Soloi Akenese, ia malo le soifua manuia i lenei taeao. Soloi, le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Sua Filikari ma Uliuli, good morning. Liuliugata le tofa i le taulagi Robeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Taumanu Pepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma, ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Talaiga ia Samau le atigaga e ono soli tamalii Timani Samau my best. Ia aemaise foi le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau. Ia manuia lava faiva ma tiute o lenei taeao Samau. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. Alafai mai o le matou autusitusi i luga o api o foliga aemaise luga o le tatou YouTube, le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao matagofie. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, mafuta mai Tavai Paka i luga o api o foliga John Otto, ia aemaise foi le afioga ia Sula Helen Togatuki, malo soifua manuia, Doreen Misa, pea foi Seuga Poloie Afamasaga, mafuta mai i Vaipua i Savaii, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Filomena Mulipola, good morning. Le autupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele, good morning. Nicole Ioane Tauafesili, mafuta mai i Melepone. Teuila Maxi, mafuta mai i Aukilani. Pea foi ia Fred Unepasi, good morning, malo le soifua manuia, mafuta mai Melepone. Tagaloa Taualo Faagia, mafuta mai Wellington i Niu Sila, aemaise le afioga i le faletua ia Sina Lei Burton. Ia, o lea foi e pei lava se faasilasilaga a le faletua lea ia Sina Lei Burton, ia, uma loa le tatou malu taeao, fai loa le tatou faasilasilaga, ae good morning lau afioga i le faletua, ia aemaise foi si a outou mafutaga HRPP i Kalaisitete. Sankfred and Colette Janki, good morning. Marcelino Aiono, malo le soifua manuia, aemaise foi le fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moase lea ua mafuta mai. Sapela Pefu, good morning. Pe foi ia ia Kolopa Koch, malo lava, Kost, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Lotu Manu Lotu, good morning. Alisa Taupule, malo lava le soifua manuia. Elive Solomona, malo soifua manuia. Penelope Esinoti, good morning. Tui McCarthy, good morning, malo soifua. Timu Auvaa Tito Timu, mo sou avanoa sau avatu lou laei lea ua ready. Seulata, malo lava le soifua maua. Seulata Visesio, ia aemaise foi Uaina Afuvai. Ana Mulitalo, malo soifua manuia lenei taeao fou. Lea foi ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa mo le tatou malu taeao. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Ia muamua pea ona ou faatalofa i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao vavalata. Faafetai tele lava tama ma tina, le ua matua foi so matou tuupalapala pei ona saunoa le tamaitai o le Maota. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Malo foi le soifua, malo le lagi manuia Ainuu. Tatou tau fai faamalo lava i lenei taeao fou Toleafoa. Ii. Ia, ou te talitonu o le a ta sao loa i le tatou malu taeao Toleafoa. Manuia le malu taeao. Faafetai lava mo le avanoa, tuuina mai foi e faatino foi lenei vaega taua, tatou mafutaga vavalalata ma tama ma tina, aemaise foi ia uso ma tuafafine Keriso e fiafia tatou te faasoa faatasi i le agaga o le Atua i lea taeao ma lea taeao. Le aso la nei, le aso 15, masina e 7, 2025, ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina, e ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Mo le tatou tusi faitau mai le tusi o Luka, lona mataupu 11, faitauina le fuaiupu muamua ma le lua, ainuu faamolemole. Sa i le tasi mea o ia, ua tatalo, ua uma, ona fai mai lea ia te ia o le tasi o ona ausoo, Le Alii e, ia e aoao mai ia te i matou i tatalo, e faapei, faapei o Ioane foi ona aoao i ona soo. Fetalai atu o ia ia te i latou, pe a outou tatalo, ia outou fai atu. Le Tama e, le paia lou suafa, ia paia lou suafa, ia oo mai lou Malo. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ua toe faamanatu mai ia i tatou le tatalo o lo tatou Alii Faaola na aoaoina ai i tatou. E taua tele le tatou mafaufau atili, e faapena ona tapena ai pea le tatou savaliga e ala i lea taeao ma lea taeao e faamanatu a o poloaiga foi e aumai e tatou te savavali ai. Lea ua tau mai le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, tama ma tina, le Alii e, ia e aoao mai ia te i matou i le tatalo. O le laina lena o lo o i ai se malosiaga faafouina, po o se malosiaga e faamanatu ia i tatou i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso. Aemaise lava taimi amata ai ona tatou galo le Atua. Ia ona oo mai loa lea o le fesoasoani mo i tatou, le Alii e, ia e aoao mai ia te i matou i le tatalo. O le tele o taimi e talanoa ai nisi o taitai o le tatou atunuu, e aofia ai foi ma tatou, e uiga i le anapogi, ia aemaise lava ia talosaga molia. A o le autu o le tatou faasoa i lenei taeao, le Alii e, ia e aoao mai ia te i matou i le tatalo. A o mafaufauga ma faaosifiaga mo i tatou e faamatalaina ai mea o lo o tutupu, pei e aofia ma i tatou uma lava, manatua le tatou anapogi, manatua o tatou talosaga molia, manatua le tatou aso. Ae o lo tatou vaaia pea le latou tetee atu i le Atua i mea e fai. Pe tatou te tetee atu foi i le Atua i mea e fai. Tatou uma lava. Ae e ese la le faapea atu o tatou le Alii e, ia e aoao mai ia te matou le tatalo. A lea atagia mai ai, tatou te tetee i le Atua i mea tatou te faia. O le feteenaiga lea e mafua ai ona taua na tatou faamanatu i lea taeao ma lea taeao, e i ai le mea la e feteenai. E ese le tatou tagi atu iā Iesu, tagi atu i le Atua o le Agaga Paia e aoao tatou ia tatou tatalo. Ae a tatou tatalo, e feteenai. O le a le feteenaiga lea e i ai? O le a la le mea e tatau ona tatou faia e tusa ai ma tatou tagata kerisiano, o tatou tagata kerisiano, e faailoa atu ia te i latou ma faaleo atu ma faailo atu. Ia o le tatou faasoa lena la tatou agai i lenei taeao, tama ma tina. E le o po malae, e le o po foi se lilo i mea o lo o tutupu mai, aemaise lava talaaga o le tatou Malo, ma Malo uma lava ma taitai o le lalolagi. E aumai pea lenei vaega tatou te faasoa ai, ia tatou maua ai le eseesega o le mea lea e tupu. E muamua lava fai le tatalo e momoli atu ai i o tatou fuafuaga ma tatou faamoemoega i le Atua. E oo mai le taimi lenei le tupu. A o lenei vaitaimi, ua pei lava se mea e faataloga le mea lea ua tupu mai. Ua pei lava se aga po o se aganuu masani na o le faataunuu, ae le o i ai se uiga. O le feteenaiga lena o lo o i ai nei tama ma tina. Ua leai se lagona, ua leai se naunautaiga i le Atua. O le masani lava lea o tatou Samoa, masani le tatou agaifanua ona tatou ola mai lava, e muamua lava fai le lotu, ona fai ai lea o ni faiga filifiliga. E oo mai lava i le taimi nei o lo o faapena lava ona faatino ma faia. A o le taimi nei, ua matua safa lava i tatou i le leai o se faamamafa ma se faaeteete i le tatalo sa tatou faia. Lea tatou vaavaai ai pei ona tatou tautalagia i le tele o taimi. E faatoa uma nei lava ona tatalo le Atua e afio mai, afio mai. Ae maea lea, a o mea e tau tatalo o le matua pepe loa. Leai ma se mea o nei mea uma na tatalo i le Atua ia, afio mai. Te sapasapaia o matou loto ma agaga. Ae uma loa sau, o na o mea pepe loa lava. O le feteenaiga lena lea tatou te safa ai, tama ma tina. Lea e safa ai taitai o le tatou atunuu. O le le ogatasi o le futia ma le umele, le ogatasi o faaupuga ma mea o lo o faia. Le a la se vaaiga a le Atua i le tulaga lenei? Le a se vaaiga mai o le Agaga Paia? Se tau faasee, se olegia, faaaoga ai le Atua. Le ala tonu lava lena e taua ai tele le tatou mataupu i lenei taeao tama ma tina. O le toe faamanatu ma toe fafagu mai e tatou o lo o i ai le feteenaiga o tatalo ma talosaga mea uma e tuu atu i luma o le Atua, feteenai ma mea o lo o tatou faia. Ua matua faateateaeseina lava i tatou mai le Atua i mea nei. Seiavagana lava ua toe faafou le faamamafa o le salamo i o tatou tatalo. A leai, o lona uiga, o le a faaauau pea le tatou pagatia i luma o le Atua i lenei vaivaiga. O le mea tonu lava lena ua le manuia ai lo tatou atunuu, ua le uma ai le paeaiga pei ona silafia. E le ni mea e faapea e mafai ona alo ai. E le i uma le paeaiga o le tatou atunuu i le faigamalo faatoa uma atu. Na o le vevesi ma le mautonu tagata. Ua le iloa po o fea e i ai le sao a o fea o i ai le sese. Feitagai ma fefetuliai nisi o aiga. Faatupulaia pea le taufavalea e mafua mai i taitai leaga o le tatou atunuu. E le mafai ona sese pe a ou fai atu taitai leaga o le tatou atunuu. Ni taitai e olegiaina i tatou e mafua mai lea faaaoga o le tatalo ma upu suamalie ae feteenai ma mea o lo o fai. Feteenai ma le pepelo ma le taufaavalea e mafai ai ona faapea atu, matua taitai leaga. Faapena foi totonu o Ekalesia, faapena foi totonu o aiga. E le faapea na o le Malo. O le a la le mea e tatau ona tatou fai i le tatou faasoa? Le a se mea e auala atu ai le upu fesoasoani mai le Agaga Paia ia i tatou faatasi ma i latou? E tatau ona toe faamaualaloina o tatou taitai o le Malo, o taitai o nuu ma taitai o Ekalesia, taitai o aiga, tatau ona toe aumai i lalo. Tatau ona tatou tatalo ma le salamo. Ua lava ia le tatou pepe loa o le Agaga Paia o le Atua i mea o lo o faia. Ia ma tatou liliu atu i le Atua Soifua e ala i le tatou tatalo ma le salamo. O le manaia ia. Tatalo ma le loto salamo. Ae le o le faia lea pea lea o lea tulaga o lona uiga ua le ese lava le mea lea e tupu ma. ma le mea na tupu i le olo o Papelu. Tutusa lelei. Na faatonuina e Iesu ona soo e tatalo, e ala i lona fautuaina ma aoao atu ma faataitai atu i lana ausoo. Sa matua faamaoni ma tuusao atu tatalo o Iesu. Faataitaiga ia ma aoaoga ia mai le tatou Alii Faaola, o le Agaga Paia lava lea, o le Atua Silisili Ese lava lea. Sa i ai le taimi ina ua uma ona tatalo Iesu, sa liliu atu le ausoo ma faapea atu ia te ia, Le Alii e, ia e aoao mai ia te i matou i le tatalo. Faapena le taeao nei. Mafaufau ifo lava tatou, Le Alii e, aoao mai ia te i matou i le tatalo. Leaga o le tele o tatalo o lo o fai nei, ua leai se naunautaiga na ona faaleo. Lea la tatou te vaai ai, e uma loa le talosaga, tatalo i le Alii, ala se pepelo mea e uma mai, ona faamatala, ona feteenai ai loa lea ma le Agaga Paia a le Atua. E tatalo mai i upu, a ua le ogatusa i le tele o le pepelo o lo o fai. Lea la ua aoao mai tatou i lenei taeao, ona faapea atu i le ausoo ia Iesu, le Alii e, ia e aoao mai ia te i matou le tatalo. Faapena foi tatou. Taimi foi, tatou fai atu i le Atua, fai lau tatalo, le Atua e, faataitai mai ia te i matou i le tatalo. Ua ova lava le tele o le faaletonu e fetinai o matou upu feteenai ma mea matou te faia, ona o le malosi o le Alii o le lalolagi. O le Iesu, aveese, aoao oe, toe faafou oe, tatalo ma le Salamo. Tama ma tina, o le lapataiga lena a le Atua ua lapatai mai ia i tatou i lenei taeao, e tatau ona tatou tatalo ma Salamo ma liliu atu i le Atua, a o tatou maua pea le taimi. Amene. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Faatino ifo lenei vaega taua aua foi se upu faaleagaga tama ma tina, uso ma tuafafine, faamanuia le Atua. Alofagia e le Atua lana upu, faapena ona faatumuina ai pea oe i lenei aso ma aso uma lava tatou te malolosi ai i le tatou savaliga o lo o faia nei i le ala o le faamoemoe. Faafetai lava. Malo. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua lou malosi mai le Atua ia aua foi le faaauauina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Faafetai foi i le upu a le Alii e saga luitau ai pea e tatou le taua o le soifua tatalo o tatou i le Atua, ia e maua mai ai foi le fesoasoani i lea taimi ma lea taimi tatou te faaletonu ai, ia ona o le tele o vaivaiga faale-tino. Le viiga lea o le Atua e sala nei ai Lana Afioga Paia. Thank. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, viia lava le Atua i lenei taeao, faamalulu atu lava ua tuai tatou polokalame i lenei taeao, ia ua ala mai foi ua le fetaui foi ia, ia lou aluga ananafi i le shopping centre. Ia, te i lava lea ua ou tago atu faatau mai mo mea o pepa pi foi ie. Ia ua ou sau nei la ma taitai mai e mamafa. Ia, ta fia malosi tele foi lava ua le fetaui ma pogaivi, ia. Ia, ae ui i lea, ia o le mea sili lea ua faatino le tatou polokalame i lenei taeao. Ae o le folafolaga mai le HRPP Kalaisetete, mafutaga le HRPP Kalaisetete, ia, o le a faia le tou fonotaga i le aso 18, aso Faraile 18 o le masina lava lenei, lona uiga o le Aso Faraile lea o le a sau nei. E faia ai le tou mafutaga i le itula e 6 i le afiafi, i le 40 o Pyrmont Street, Avondale i Kalaisitete lava. E faafesootai la le afioga i le Taitai, le afioga i le i le Failautusi, i le faletua ia Sina Leigh Burton, i le 022 646 0854, 022 646 0854, ia mo nisi faamatalaga, ia sainia i le Taitaifono ia Tautele Matafeo, ia aemaise foi le teuoloa ia Rosa Purcell, ia lenei faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo, aso 18, aso Faraile nei i le itula e 6 i le afiafi, ia o le a tou talanoa ai foi, talitonu foi ia o nei mataupu, faaiuga lea o le tatou fesoasoani ma le tatou lagolago malosi i lau au ia tauiloa i ai, ia o le toe 2 nei vaiaso, ia ona tatou aulia lea o le tatou, ona oo lea i le tatou tausala online, tatou te fesoasoani ai i nai a tatou faipule, ia lea o lo o tapena ia mo le faiga filifiliga a si o tatou atunuu. Talitonu ia o auga lava ia o faatalatalanoaga a mafutaga ia o lo o faia nei, ia tatou ia ami ia po o le po o lagolago malosi a le HRPP tafa Maota Samoa HRPP tafa e fia o lenei kalope, ia o lea ua amata le tatou ia tausala online ona faamaopoopo mai, ia e oo atu i le aso 30 lea e faapea e fai ai le tatou tausala lea, ia a lea ua maopoopo tatou. Momoli atu ai foi le faafetai tele lava ia Amituanai Fia Ailetoa ma le faletua ia Kika Vaeaoge mo le $100. Faamalulu atu Amituanai, ia ua galo na tusi i lalo lou suafa i le Aso Toonai. Ia ae lea ua fofoga atu lou maau e $100. Ia faapea foi le afioga ia Lilomaiava Fotu wa Manu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Ia o lea foi ua tauaao mai le $500 mo le tatou tausala online i le aso 3. I le aso 30 pe aulia i le ola ma le malosi mai le Alii. Lea ua mafuta mai le ataatanoa le Telesa Crichton i luga o le tatou ala ata, ala laina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai ataatanoa le Telesa Crichton. Malo soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia malo foi le onosai ataatanoa le Telesa. Ia, viia le alofa o le Atua i lenei taeao ua tatou feiloai ai, lau Afioga Nuuu faapea foi le Afioga ia Toleafoa, le Susuga ia Mike i lenei taeao matagofie. Manaia foi le lenei foi taeao, ia ua alafai ane foi, viia le alofa o le Atua ua mafai ona tatou feiloai i lenei taeao. Ia malo lava le soifua ma le lagi e mama i lenei foi aso lau Afioga Tole Ainuu ma lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Ia, tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua ataatanoa le Tesa. Ua misi lava oe i le vaiaso na tea nei, sa fesootai atu lava e le i maua sa tatou fesootaiga. E ui lea, viia le Atua e ui lava ina tatou le fevaaiai, ae a faalogo atu le strong mai o lou siufofoga, ia ona iloa lea i le mamalu o le atunuu o lo o faapena foi ona maualuga le alofa o le Atua ia te oe le ataatanoa le Tesa a o aumau ai i Aotearoa ia mo sailiiliga malosi. Ia atanoa o le vaiaso na tea nei, ia lea foi ua amata ona vevesi ia tatou e faalogologo i avagatau a vaega taitasi, ia o e o lo o mananao e tamomoe ia i filifiliga a le atunuu, ia po o ai le pati o le a tofi mai e le atunuu. Lea la tatou te faatali i le i le i le SAP ia po o le SUPO, ia po o le a foi se latou ia faamoemoe mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu e manuia ai le, le mamalu o le atunuu. Ia, po, aemaise foi isi pati ia e lua o le o le Labour ia ma le pati lea lea e taitai mai ai ia le fetalaiga ia Molioo, ia po o le Too o le Fua Ataatanoo le Tesa, ia lea tatou te faatalia ni a latou foi avagatau, ia aua le faafogafoga a le mamalu o le atunuu. Ia ae paga foi lea Ataatanoo le Tesa, o lea lava sa fai lelei lava le avagatau ia a le HRPP e pei ona ua uma ona fofoga i ai le mamalu o le atunuu. Ia, a o lea foi ua o atu le avagatau, ua o atu le pati lea a le Fast Forward Ataatanoo le Tesa, ua matua gugulu le faafofogaaga ma nunumi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, talu le le fai lelei pea o le latou avagatau e pei, pei e faataitai mai i le avagatau a le HRPP, e leai se mea e faaleaga ai fua latou, a o le avagatau lea, fai o le faaleaga o le HRPP ma lana avagatau, a o le malosi o le pepelo ataatanoo le tesa. O le pepelo lava lea lea ou te ita tele i ai ataatanoo le tesa. Leaga e fai mai e le vaega lea, ae oso mai ia le afioga i le Polofesa Dr. Afualo fai mai e sese. O le pepelo lea faapea ua 10 tausaga e le i toe totogiina tatou aitalafu. Lea la na faasao mai ananafi, ou te ofo i se Samoa ataatanoo i se le faalogologo i le saunoaga a Leasiosio, Leasiosio Oscar, o le igoa? Leasiosio, le a foi le faaumiga? Leasiosio Leaosina, Faasina, ia, sorry e le o maua, se uma tusi faamakamaka tetele i lalo. Leasiosio le Faasina. Ae faatulou lava i suafa o le mamalu o le atunuu pe a le lelei ona faaleoina. Le manaia la o le faatalatalanoa mai lea ma le faamalamalama mai e le asiosio ataatanoo le tesa mai lava i le 1984 seia oo mai i le 2021 na tuua ai e le HRPP ia le vaaia o le tatou atunuu o Samoa ataatanoo, e leai ma se faaletonu o le totogiina o aitalafu a le atunuu atanoa. Ia, o ituaiga mea pepelo nei ataatanoo, a le tali i ai, faafetai lava ia Moefaganoa, ia faapea foi ia Moefaganoa Fepuleai Atila ma le latou group, le latou komiti lea mo le faamalamalamaina lea o le mamalu o le atunuu, aua a le mafai ona tali, ia o le a faapea lava le atunuu e matuai moi uma mea ia e fai mai ai Laauli ma le vaega. Ataatanoo le Tesa. Malo, faafetai ia lau Afioga Aeanuu. E, aua o le tulaga foi lena lea e te faalogologo foi ai i saunoaga ia o lo o fai mai e lenei, ailoga ea e filemu lenei le tatou atunuu i le, i a foi mea ia o lo o fai mai e Laauli. Sa i ai lava lou manatu foi lele, a oo loa i mea ia o folafolaga i mo mea o faiga palota, ia na tuu loa lana mea lena e fai, a o lea lava o lo o fai lava fai ma atili lava le pepelo lea e pepelo ai le faafofogaaga a le tatou atunuu. E ta te faanoanoa lava foi lele, aua na pau lava le mea lea tatou te iloa, fai mai lea tala pepelo, fai mai lea tala pepelo, fai mai lea tala pepelo. O lea tatou te iloa uma lava le mea lea e tupu. O le a ea le mea ua ala ai ona fai pea le mea lea o le taufaaleaga lea tatou te iloa uma, taufaaleaga ia Laauli. O le mea lena ta te faanoanoa ai, aua e le faapea e o po i le, o a foi o lilo i lalo ia le ia le galuega lea sa faatino e le Afioga i le Taitai Sili ma le ma le Vaega Faaupufai a le a le HR o le o le HRPP. Ia, ia tatou mafaufau loa i ai, faapea, sole, ou te ofo i lenei tagata o Laauli foi lele, e tatau ona mafaufau i ai, o lea ua oo mai i le taimi ua tatau ai ona tuu lana mea lea o le taufaasese ma, ma le, ma le a foi, ma le, ma le fai tala, fai tala, aua o lea, pau lava le mea lea tatou te iu, tatou alu ese, tatou taumafai, aua tatou toe mafaufau i mea ia ua tupu. Ia, o le a fai lava lana, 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 lana pepelo lea e pepelo ai le tatou atunuu, na le manaia loa lea, le manaia loa lea. Ua, na, na, na tulai mai lava Laauli o faapea, o faapea lava, ia, o lea ua tatou te iloa, leaga ua masani, ua masani le tagata lenei o Laauli i pepelo o le, pepelo o le tatou atunuu. Tele o a foi, ae tatou te iloa, e le o sao, le o sao lana, lana, le, le taitaiga lea e taitai e Laauli le tatou atunuu. A faapea o le faiga lea la, a, o, o mea ia o le a tautala pea i ai, tautala pea i ai o le le tonu ma le faamaoni, ma taumafai e tau taitaiga sese le tatou atunuu lau Afioga Aeluu, ia ona tatou faanoanoa lava lea. O, o ituaiga tagata nei tatou te mananao e tu i le Palemene. E leai, e le, e le o i ai se mea faapena. Tatou te manao e, e alu tagata i le Palemene o le sui o le, o le, o le itumalo, o le sui o le atunuu foi lele e a foi, e tautala i le mea tonu ma le mea sao. A lea lava le o lo o taumafai lava le alii lenei e fai le, le a foi le, le, le faaletonu lea ma le pepelo lea i le tatou atunuu. Ia ona tatou iloa loa lea, e leai ma se faatuatuaina o ia ia, ia ai foi, ia Laauli. Ia, talofa i le tatou atunuu lea e taitaiina sese e lenei tagata. A, talofa i le tatou atunuu a, a nuu, taitaiina le sese e Laauli. A, ia, o, pei o sau na, ae ou te faanoanoa ua amata ona e saunoa i le tulaga lea a lau Afioga i lenei taeao, ona faapea lea, se sao lelei. Na faapea ua tatou oo mai i le taimi e tatou te aua tatou toe mafaufau i mea ia ua tuanai atu i le faaletonu lea e i ai. Tatou, tatou, tatou savavali i luma ma le, i, i le, i le tatou atunuu, ta, tatou talosia le tatou atunuu, a tatou tatalo foi tatou i tatou, a, na, o, i, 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 i lea aso ma lea aso ma lea aso, tatou mafaufau i o tatou aiga, tatou mafaufau i, i le, i le tatou atunuu, ia ona, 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 ona taumafai lea o fai se mea lelei. Ae o le mea lea e taumafai i ai Laauli, taumafai lava lenei tagata o Laauli e, e a foi e, e fai lava ni faamatalaga foi lele e le fetaui, e le, e le moi ma le faamaoni. Ia, ae tatou iloa ai lea, ia, e le o, o Laauli, o Laauli lava le la, Laauli lava le la, o la e faatino lava mea ia sa fai e Laauli. La ua, la ua oo lava i luga i le, i le tulaga la ua i ai. Ua tilotilo i ai, tilotilo, ua i leai se faatuatuaga o i ai i lenei tagata lau Afioga ae nuu i lenei taeao. Ae faafetai lava, faafetai lava mo le avanoa. Malo, Dr. Lefo. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa. Ou te iloa, e te talitonu lava au ia pei o lea ua saunoa foi a talatalanoa le tesa. O le mea lava moni lava ia o lea e tupu nei i mea faapenei, o le lava lava o le tatou onosai. Pei o le tala lena a talatalanoa, ioe. Fai foi lava le tulaga o lo o faapena ona aumai le mataupu a le susuga ia Ainuu, ae tatau lava ia tatou foi nale, aua ne i o tatou alo ese ai i mataupu faapenei ona o lea ua alu le taufaavalea. Manatua a talatalanoa le tesa, e faamanatu pea ma faamanatu pea i le atunuu le ogaoga o mea na fai e le susuga ia Laoli i le tatou atunuu. So se tagata lava a talatalanoa e tuu lona aao i luga o le Tusi Paia ma tauto pepelo i totonu o le tatou Palemene, lea e i ai le, le tulaga lea sa tatou vaavaai atu ai i le susuga i le Taitaifono i le susuga ia Laauli, na tauto pepelo a o silamio le lalolagi atoa o Samoa. Oo mai loa lea i le tulaga na ia fai ai le taufaasese ia po o le lima tagovale, e faasese ai foi lea o lana afi eletise, ae faaupu mai ma mo le, ma mo le pusa aisa. O nai vaega ia e lua foi na le tau faamalamalama ai le mataupu lea e saunoa ai Ainuu i le pepelo lea na fai e Laauli i tupe a le atunuu faapea e le i, e le i toe totogia e le HRPP. A lea ua, ua finale ua mapugi Laauli i le taimi nei ua le mafai ona toe tautala aua o lea ua faasao mai e le HRPP ma le fea ua ave ai le warning. Lea la na vaai ananafi i latou faatatalanoaga, ua le toe talanoa faapena mai i tupe aitalafu. Aisea? Leaga la ua ave i ai le lapataiga o lona ia faia pea lenei amio valea ma lenei amio finale faasese ai le faafofogaaga ma le faiga filifiliga o le atunuu. Lua, le isi mea tele lea na faia i tupe a le misela ma tulaga faapena ma le suesueina, la foi lena ua ou faalogo ai foi ananafi, ua le toe faia foi lana mea lena. A, lona uiga, ua matuai mataala le HRPP e tuu lava i luga o le Tulafono, aua ua fiu e fai atu i ai i luga o polokalame, e le i ai la le tagata alii. A, o le matua malotiaa o le tagata i mea o le pepelo. Mea sao lava na. O lea la, lea tele lava o taimi e te faalogologo foi lea e matauina pea, leaga e tatau, leaga o lea e faavalea le atunuu ae talanoa i le TSA. O lea na te faavalea le atunuu. Pau lava lea o le mea a tatou e fai, o le faamalamalama pea, faamalamalama pea, e galue ai le Agaga Paia o le Atua. O le matua pepelo lava. Ia, anavatau lea ua fai mai nei, na o nei faaleaga mai le HRPP fai mai o pepe. A, ae vaai ai i le mea lea ua i ai nei, a. Ua, ua galo atoa le latou mea na fai i le faaleagaga, a. O mai loa kopi. Samoa, o le mea la e fai e Laauli, o le kopi. Masani ana ia lea auala pepelo. E le mafai e Laauli ona faatinoina uma nei lapisi na te faamatalaina i le atunuu. Na o pepelo. O le mea foi lea e te fesili, po o le a mea e o ai tagata e faalogologo. O le a na o tagata e faalogologo, e fia faalogologo ma tali e, sole, o le matua, e uma loa le sauniga olo i fafo olo faamasino, o le matua pepelo lenei tagata. A. E faatoa iloa sao tala ia Tolifua, i le taimi e fai ai le tatou faiga palota o talanoa tesa. Ua tatou uila, ua tatou maoona, e le o faatoga foi lea, ua tatou fiu. O le fiu tusa aua e maona i le faatoga. Ua tatou fiu i pepelo o lenei tagata o Laauli. Le au faafofoga. Lea la tatou vaavaai nei i ai, ia, tatou onosai. O le faiga lena o le soifuaga a talanoa le tesa. Tele ia o tiapolo. Ia, o nai tagata ia e o finale faalogologo i ai ma mea faapena, ia ta te le tio foi. Ua matua ifi e pepelo a Laauli. Ae aoga foi le tatou faamanatu pea i ai, a, i luga o le tatou agaga alofa. Ia, faamanatu pea i ai, talofa e, talofa i nai tagata alii na le tifa o le faiga a Laauli. A o le tifa foi la o Laauli pe a tatou faamanatua mea nei. Ia, o le tala atu lena i le mataupu muamua a Ainuu ma le faaaloalo. Malo, malo. Malo ataata noa Tessa, ia faafetai mo le, o le mataupu muamua o le mataupu i aitalafu. O le mataupu muamua lena o au ou te fiafia lava i le mataupu lea, leaga o le mataupu lea lea ua koso ai pea le faafofogaaga a le malu. Leva tele na fai mai e le vaega lea le mea pepelo lea. Fai mai ua tuuese e le e Mulipola Agalosa le le fia fia afe e totogi ai aitalafu lea ua mafua ai ona pau i lalo le tatou aitalafu ataata noa Tesa. Ia, a o lea ua saunoa sao lava le asiosio i le po ana, i le aso ananafi, a, le itula e 4 i o i Samoa, ia ma faamatala mai ia le e leai se mea e tasi o faaletonu ai le tatou le tatou togiina o le tatou aitalafu mai le tausaga e e e 2017, a, 2017, 2016, 2017, ia o i ina lea gagata ai le tatou aitalafu. Tatou aitalafu tetele la e lua lea na aumai i ina i le 2017, lea na faatele ai ia le auala lea e sesee ai le vaalele ataata noa le tesa. Ia lea na tele ma toe fausia faalelei ai le tatou malae vaalele lea i Faleolo, ia ma toe faaumi ai, faaumi ai ia le ala sesee o vaalele ataata noa le tesa. Ia ma le poloketi lona lua lea na fai ai, o le toe faatetele lea o tane e tuu ai ia le tatou suauu ma le ma le faaletonu soo o le tatou suauu ma le sioki soo o suauu ona e le lava tane ia e sau le lea e sau le vaa ma le uka suauu, ia e toe foi le vaa ma isi suauu ua le uma ona tuu i tane ia a tatou ona e laiti. Lea la o le faataitaiga lea na aumai e le asiosio, ia pei la o le taimi o le Koviti, ia o lea sa faaletonu ai ia le omai o vaa na tuai mai vaa, ae na le i faaletonu le tatou suauu ona o la e tetele tane ia e tuu ai tatou suauu ataatanoa i le tesa. E momoli atu ai foi la le faafetai tele ia te oulua ma Toleafoa ia, mo le taliina mai o le mataupu lea, ae ou te fia faalauaitele pea le mataupu lea, se i faalogologo mai foi si o matou ia itumalo, ia, aua e leaga pei o i, e pei lava o le matou faipule, o lea e tau fesoasoani i le pepelo lea a Laauli ataatanoa i le teesa. Aua pe ana o au ae ou faalogo i le pepelo lea, ou te tu lava i luga ma ou faapea atu, e leai, o le saoga o le mea e faapea ma faapea ma faapea, aua leaga o ia lea sa i ai i le Minisita o Tupe i le vaitaimi muamua ataatanoa i le teesa. Ia ona pau foi lava lea o le, o le, o le tulaga lea ataatanoa. O le mea la lea ua ou fia... A uma nei ona faamatala pepelo nei, ona oso mai loa laia lea o le afioga i le Polofesa Doctor Afualo fesili atu i ai, faamalamalama, a o lea lava e fai pea, fai pea, fai pea. Ia ae faafetai lava i le polokalame lea i le aso ananafi, lea ua faalogologo mai i ai le au mea loko leaga ai e, a, e la lava e lelei le solosolo o le totogiina o aitalafu a Samoa mai le 1984 seia oo mai i le 2021. Ia, o le tala lena. Ae o le mataupu lona lua ataatanoa le tesa, ia, Tanoa, ia o oe o le isi mida atamai. E leai lava se mida, se ua ou misia lava oe ataatanoa i Samoa i le mea lea e vevesi mai ai nei Samoa. Ia, tuai na e toe alu i Samoa e kalikali uma le auvaega ia aua leaga o oe ataatanoa, e te tu lava oe ia i le ogatotonu. E te le, e te le tu, e te le faapito lau, lau media. Ae i le tatou, i le tupe lea mo, mo, mo tinā maitaga ma le pepe fou ataatanoa le tesa, ia o tatou ia e le o o i ni tinā maitaga, a, o si vaega la la e o i tinā maitaga, ia a o tatou, ia o le pepe fou, o le pepe fou, ia, pe, o mea uma lava ia, ia na fai foi nei Ausetalia ataatanoa le tesa, o ka la se fiafia o tagata o tinā Ausetalia e foi lele e tausi le pepe ma faasoifua maloloina le pepe e ala i faamanuiaga ia na aumai Ausetalia. E le aumai vaevaea ataatanoa le tesa, e tuu uma mai lava, afai lava e 1000 lea na polomisi mai ai Ausetalia e maua i le pepe fou, e aumai uma lava le $1000 na ataatanoa. O, le, o tatou la, $1000 lea sa folafola mai e le HRPP, ia, i tatou lea i Samoa, a, $1000 lea na aumai i le avagatau a le HRPP pe a maua le pepe fou. Lua, a uma loa ona fai tui puipuia o le pepe fou mai le 10 fia, 15 o 13 masina, o le mea foi akakanoa ua leva ona le toe faia ni pepe ua le iloa pe tai fia mea la e oo i ai le faiga o tui puipuia. A uma loa le tui puipuia lea mo le pepe ataatanoa i masina na, ia ona toe maua loa laia lea o le isi afe, ua mautinoa lelei e le Malo o Samoa o lea ua malupuipuia le soifua o le pepe lea ataatanoa. Lona uiga e 2000 lava mo le pepe fou atoa ma ana puipuiga. Ia, ae o le kola, ia e le o faitauina ai la le kola i le pepe fou lea ataatanoa. Ia, a faapipii loa i ai ma le pepe fou lea, ma le kola i le pepe fou lea ataatanoa, ia ona maua foi lea o lana ia $500 i le masina ataata, a, i le tausaga ataatanoa le tesa. Ae faapena foi ma le tinā, maua foi lea o le 500 foi a le tinā ia, ia, i le tausaga, ia, lona uiga e maua le tupe a le tinā, maua le tupe a le pepe, ia tausi ai lava lea o le soifua maloloina o le pepe, ataatanoa, a ma Toleafoa, ia faapea foi faafofoga mai le mamalu o le atunuu. A tuulima atu la le $1000 lea i le tinā, ina ua maua lana pepe fou, a, le pepe, na alu loa lea o le tinā faatau mai ai lea o taavale mo le pepe, o laei o le pepe, o mea uma, o le kapu kaele ai le pepe, ia, o mea uma, aua ou te vaai i isi pepe la e kaele i kapukamea a ataatanoa tesa. Ae a tuuulima mai ai i le tinā ia tupe ia, na alu lava lea o le tinā ia e aumai mea e na te silafia, e tausi ai le soifua maloloina o le pepe. A o si vaega lea ataatanoa le tesa i lau au ia tau tilotilo atu, aua o lea e fai mai latou e tuu atu i le i le fono faavae, a, i tagata ia ua tai sii i luga i le tai 400 latou totogi o le fono faavae. O le a le mea o le a ave ai fua i na tagata? Le a le mea e ave ai fua i le Fono Faavae, ave sao lava i le lima o le tinā e ana le pepe e pei o Ausetalia. A, e mafai le tusitupe a le tinā, alu sao i ai. Ia lona uiga a avatu foi i le Fono Faavae, ona o lea o le Fono Faavae faatau mai, a fai atu e manaomia le fagasusu o le pepe, ae o faatau mai nepe o le pepe ataata noa le tesa. Ia o le a sou finagalo atanoa? Malo, malo faafetai e Nu'u a. A o le, o le, o le manaia o le mea lea ua e saunoa i lenei, i le tulaga foi lele o le, o le, o le taimi foi lea o lea ua e mafaufau foi lele i le, i le faatulagana o a foi o tatou aiga foi lele ma le ma tatou fanau foi lele i le ola tuputupu ae a. Le mea taua lava lea, fo'aga le, o le, o le, o le, o le sauniga a le, a le a foi a le, a le tinā, ia, ma lana pepe, ia, po o le tamā foi, ia, ma le, ma le laua fanau. Fuafuaga uma i tupe o le a maua foi lele i le, i le a foi le mea sa i ai. Aua o le mea sa i ai i le, a, i tausaga ua mavae atu ma e oo mai lava i le taimi lenei, a, o le, o le, o le, o le tausiga o le pepe, a, mai lava i lona toa fanau mai seia oo mai lava i le, i le, i le taimi lenei, e le o i ai ma se fesoasoani o maua a le Malo, o le, a le, maua mai i le Malo i le, i le tau amatamataga a foi o, o galuega a, ma, mo mea o tinā, ia aemaise foi ia, ia, ia aiga foi lele i totonu o le tatou atunuu. Ae ou te matuai fiafia au ia pei ona i ai, le a foi, pei ona i ai le, le, le tulaga lea ua i ai, lea ua, a, ua faaata mai e le, e le a foi, e le, e le, e le Vaega Faaupufai a le, a, a le, a le HRPP. Ia faamanuiaga lea o le a maua e le tatou atunuu, amata mai lava i le tinā, ia, o lana pepe, ia, ma le agaiga mai o le fesoasoani mo aiga, a, mo aiga foi lele e, o le tatou, o le tatou atunuu. O lona, ua, o tilotilo ua faalogologo lelei i mea ia ua, ua, ua faalaulau mai nei e, e le Soa Komiti, ia, ma i latou uma lava o lo o taumafaia le faamoemoe lenei o le HRPP. Oka, faafetai, faafetai ua tatou i ai i, i le a foi, i lenei taimi, a, i le, i le, i le, i le tulaga lea ua i ai le, le, le tatou atunuu ma le tatou faatapenaga, a, i lea, a, i lea aso, lea tausaga i, i, i totonu o, o, o mataupu nei faapolokiki lenei i, aemaise la ia fesoasoani lea ua tuu mai e le, e le, e le, e le Vaega Faaupufai a le HRPP, na o le fiafia, na o le faafetai i le Atua. Faafetai lea ua maua le fesoasoani mo tatou aiga taitasi lau Afioga Aenu'u, ia aemaise foi le ia Toleafoa i lenei ia taeao. Na o le faafetai ia i le Atua, faafetai ua ae se tofa i le Afioga i le Taitai Sili, ae le gata i lea o, o ana faipule o le a tauvā uma i le, i, i mataupu faapenei. Ia, A ona tatou iloa lea, ua, ua, a, ua manaia le agai i luma o le tatou atunuu. Aua o le tulaga lea e i ai, o tulaga lava ia o, o a foi, o pepelo lava ia a le a foi a le, a le tama lea o Laauli, a, pepelo lava ia a Laauli lea o lo o fai, lea ua oo mai lava i le, i le, lea foi ua oo mai i, i, i a foi, i, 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 i tapenaga o le, pepelo tuai e le ni pepelo fou. Tusa le, tusa le mea lea e i ai a tatou Tesa. Ia le mea lea ua i ai lau saunoaga tatou Tesa. Lea ua momoli atu ai i le tele o vaega foi na le faalototele foi tatou foi na le o le mea lea ua fai e Laauli. O le nofo ma kopi mai le anavatau a le HRPP. Mea muamua lena e tatau ona malamalama ai tatou. O le kopiina mai la e Laauli o le anavatau a le HRPP, o le, o le faatulagaga e Tuilaepa ma le, ma le HRPP o le, o le, o le, o le, o le kola ma le, ma le tulaga lena. Ae tago lava faitau a tatanoa le tinā ma le pepe fou ma le pepe, a, tuufaatasiga i le 5 tausaga, e maua le $7,000 a le tinā, a, ma lana tama i le 7, le, le, le 5 tausaga. Lona uiga e tuu mai ai i i, na le 3,800 le mea lea na kopi mai e Laauli. E le i uma ona kopi mai e Laauli le anavatau. Finale pe a tatou mafaufau loloto lava i ai a tatou te sa. Nga sau lava le kopi e Laauli gaka le 3 tausaga. A, a, ae galo ia Laauli, lea e le i oo lana kopi i tagata uma o le atunuu, e le na o Pepe. A, vaai la oe ma mo le taufavalea ma mo le kopi. A, ua kopi, kopi, ia matalia ae kopi, ia, nga ua iloa le faiga o le kopi, lea tatou te vaavaai ai. A, e le atoatoa leaga la e te kopi ma faavaamakasi atu i o le la itu. A, ona kopi, kopi laia, ua sauga le kopi, e le atoa le aga tau ona aumai. A, afai ua manao ia, ia le susuga Laauli e kopi, sau lelei i le HRPP e avatu lelei ai lava ma faamalamalamaga, ona alu lea e fai. Ia la ua tufa atu pepa a le, a le HRPP, ua leva ia, ia taimi ua faasalalau le, le afina le, le, le afina le kola a le HRPP, a la ua aumai latou ia fia kola e fua. Sole, se so ia ia ko ke gaoi. Ua le gata le, le, le faamautinoaina o tou mea pepelo ma tou mea na fai i totonu o le Palemene. E oo ai lava na tau mai gaoi. E faafefea ona fai nei mea, aua o lea tatou te talanoa i le eseesega, a o lea ou te talanoa mo mea o le gaoi o avaga tau o le, o le HRPP. Tou te fiu fai mai e le gaoi, e iloa uma e tagata le gaoi ni tou mea lea ua fai. O le mea sao lava na talanoa. O la ua o faamatala le gaoi i luma o le mamalu o le atunuu. Ioe, a na faapea e i ai se tagata i totonu o faatatalanoaga e i ai sona fatu e tulai mai i luga, o le mea a outou lea e fai o mea a le HRPP. O lea matou te fia faalogo po o a ni tou mea ou te mai ma outou. A o lea foi ua outou omai, na o le 3 tausaga lea e mai i Pepe. A o le HRPP, e 5 tausaga. Lea tou te mai na o le 3800 le tuufaatasiga o le pepe ma le tina, ae sau le HRPP, 7000. Ke silafia oe Toleafoa ma ataata noa Tesa. O la e foi fai ia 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 le avaga tau a Laauli ma le vaega. Ia uma loa lea o le Se le se lako avaga tau o mea gaoi. Ke lako 100 i le i le masina a, 100 i le masina mo le 3 tausaga. Ia ona kupukupu lava lea o le pepe na pau lava lea o le mea a latou e vaai na o le vaai o le pepe a, tilotilo latou. Leaga foi ae nuu, e le i, e latou te le i faia i luga se vaaiga vaai mamao, na latou kopi, a. Afai la na kopi mai e le, e le vaega lea mea nei a fai na o le talatalanoa Tesa, e le atoatoa. A, mea muamua e le o atoa le 5 tausaga, na o le 3 tausaga lea na latou kopia mai. E lona uiga la e uma foi le la, afai la o latou lea o le a manumalo mai, e lona uiga e uma foi latou i le 3 tausaga. E le atoa lava se 5 ni tausaga. E le gata i le 3 tausaga, a o la ua faapea mai, e toe oso mai loa le HRPP fai atu, e 5 tausaga. Ma mea o le pepelo. O lona uiga o le avagatau o le vaega lea, e fuafua lava i le 3 tausaga aua o lona uiga, Afai ae toe tulai mai, na o le 3 tausaga foi lava le malosi. Ia, lea na fai atu lau tala fina lea. O lea la ua mai nei, ua ua mai nei, na le 3 tausaga lea mai 3800. Ah. Ae sau le, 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 le HRPP, faauma pea le, le 5 tausaga, 7000, ah, mo tupu. O le uiga lena o le faamatalaga, toe sau ma le isi pepelo. Lau fai mai le atu, o le mea lena ou te iloa ai finale, e finale i le mea lea e tupu nei, a. E ona sau loa lea fai mai, ia, na, sii i luga le totogi o finale o tagata finale tau o le Fono Faavae, mai le 300 i le 400 i le 2 vaiaso. Vai ae talanoa le Tesa, ona faapea mai lea, o latou nei lea e tigaina e fai e faigaluega tufatufaina atu. Lona uiga, e sau sao lava le tupe lea a le tina ma lana, ma lana pepe, alu i o i le Fono Faavae. A, uma loa na, ia, lona uiga la avatu nei, ia tatou se faamatala atu la mea na fai a Laauli ma le latou vaega. O le a tuuina atu miliona i outou lima, e pule outou i le upu lea pule. Tou te le toe tau fai mai ia matou. A, na ua i ina le fa. Lea la ua sau nei Laauli i le taimi nei, a, o lea la ua sau nei, ua le tuuina atu ia i le itumalo, ae tuu atu i le Fono Faavae, a, e pule outou, a. Lona uiga, o le fesili tele lava lea na tupu i le mea muamua, tuu atu, o a mea e tuu atu? E le i taua e Laauli ni suo ma ni tipi ma ni to'i ma ni sapelu, tulou le faafofogaaga a le atunuu. E le i taua mea na. Na o le tuuina atu tupe i outou lima. E pule outou. Le uiga lena. A o lea ua sau nei Laauli, ua e nofo i le ata, ua avatu na mea. E leai. E leai ni tupe e avatu ai, avatu ai suo o tipi ma mea faapena. Ona avatu loa lea i o i le Fono Faavae, ifo loa le vaega lea, tufa. Omai loa le au valea ia ma le au fasi ia. O le valea ia o tagata nei fai, ua leva ona ou ola e le i maua sa'u, sa'u, e le i maua sa'u uilipaelo. Sole, o oe a o le vale. Lona uiga na e valea mai lava na e fanau mai e oo mai na e 50 tausaga o e valea, se ai valea, a na e sau tau mai ma le atunuu, gafea lava na i ai ni mea sa i ai, e te alu lava oe ia fatau lau uilipaelo. Afai e te le i, te le i, e le i faia sou faatoaga, e le tatau ona i ai sau uilipaelo. Se soia tou te faavalea le atunuu, toe see mai lea o le faamatalaga. Lona uiga la i pepe ia a le, a le, a le mea lea ua faamatala e Laauli aua o mea gaoi. Lea ua faamatala nei e Laauli 3800, lona uiga, e avatu i le Fofoga le amuia se kemisi o le a supply mai nepi a tamaiti. Amuia foi se faaloloa po o se factory o i ai o le a supply mai nepi a tamaiti ma mea uma nei. Aua e le avea tupe nei i tina. E leai ma se folafolaga e le avea i tina. A o folafolaga a le HRPP, e tuusao atu ia te oe. E faafefea ona tuusao le HRPP? E fai le account a le tina, alu sao le tupe i totonu o le account, laku a oe ia, omi omi masini, kala mai lau tupe. A o mea a le vaega lenei, e alu i le isi tagata. Se ke faalogologo atu ataatanoa le Tesa ma Toleafoa, pei e le magagao e tuu aua la e fai mai la ia Laauli ia ma le latou vaega, o tufaga tupe a le HRPP, Pei e foliga mai e le manao le vaega lea e tuu ni seleni i lima o le mamalu o le atunuu. E leai se upu lea faapea o tufaga tupe. Ia, o latou e ana upu. Le, se i faamalamalama atu le uiga o le mea. O tupe ia na faaagaaga e le HRPP mo le toe aumaia, a, toe aumai le tamaoaiga, toe aumai le tamaoaiga o le atunuu, ma toe faamama le taugata o le soifuaga. O le mea lena lea na fai e le HRPP. Lea la ua omai latou, ia ua lelei, pule lava outou po o le a faaupuga, ae o le a tali atu le tatou polokalame. Ona avatu loa lea o tupe nei, alu oe i le Fono Faavae, ia, liu nepi loa tupe. Ah. Ia, liu, liu, liu apa fafago tupe. Liu solo fafago tupe. Ah. Liu, liu suavaia tupe. A lea le pine tala Toleafoa, o le le sue tupe i se itumalo. Ah. E avatu ai tupe e finale i ai. A le sue, e le le faipule lea na tagi ananafi o Magele. Ah. Avatu ai tupe ae la e le iloa tupe. E i ai le faipule lea i o i fea foi ia Faleasiu. Faleasiu. Ah. Tou vaai la, e fia, e fia. Malo ko momole. E fia la ni tupe o le a le iloa nei mea. O le faiga lea e fai nei e le vaega nei. Lea faamalamalama sao atu lava le faiga lea e fai e le vaega lea. La la na alu i o le Fono Faavae, a tupu se, se mea finale ua le mafai ona faatino, ua tuai la le Fono Faavae. O le latou mea lena lea e fai. A, e sefe mai latou, ae tuai le mea lea i ai. Mai le HRPP, a faaletonu se, e alu sao lava i le mea na sau ai le vai. A, o le mea na tafe mai le vai, e alu sao ia. A o i le vaega lea, a, o le popoko nei tagata e fai pepelo. A, ona mai loa lea tuu tupe i finale totogi i tagata nei, na o latou lava lea e manuia ai. Fai mai loa, kilo le tonu, ua le lava tupe. A o le a le mea e fai? Ia, vaai, e i ai le kemisi lea o le la e pau ai nepi e tamaiti, a, matua aumai nepi na e faatele, a, ae toe faaatoa ai le ia tupe ia le fai. O le matua pepelo Ae ke lua silafia Toleafoa ma, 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 ma ataatanoa. E le iloa foi pe valaau mai lako sapota ia i fafo i i, faamolemole aumai kaga nepi ma. Ia lona atanoa. O ke alu lelei lava sue, sue se fale faatau ai nepi a, mo faatau ai nepi i Figai. O le mea lena lea e tupu nei tama ma tina, o le matua popoto nei tagata e faavalea le atunuu. O le mea lea na fai e le HRPP, e tu sao atu. Ia lea la toe alu atu le isi mea. Le gata i le nofo ma gaoi le vaega o le kola a le HRPP, fai mai ai ua le atoa le 5 tausaga. A gaoi, gaoi faalelei, ave uma le 5 tausaga. Aua le avea na o le 3 tausaga. Le isi mea lea e faavalea lenei afina le atatalanoa le Tesa. E leai se faamama-avega. Se faamolemole a se o fai atu ai ia Inoke Alataua. Inoke Alataua, ia alu oe e lomilomi, o i ai ma lou tiga ma lou tama e o e lomilomi pe a lua talofa e taʻi amuia Tuilaepa ia. Ia o e lomilomi ma e alu ke fao ai. Likioli aki ngā. Likioli aki ngā la kingo ngo ko lengi anga po li atano o tau olo ko lengi anga po. Likioli aki ngā la kingo ngā se enoke. Se malie ia kaunga ia e alu i se isi mea tulou le atunuu. O le mea lea e fai atu ai lau faamatalaga faiga lea a Tatanoa, o le mea la ua aumai nei, le gata le mai gaoi le kola, aua ou te faigaoiga o le gaoi. A, o le kopi. O le kopi, o le gaoi. Ua mai gaoi le, gaoi le faamatala e le atunuu, ae faavalea ai le atunuu. O gafea lava a talatalanoa le TSA ona ona omai e ma se anavatau faapenei, a lea na tatou molimauina le, le tausaga lea ua tea atu, na fai e Toeolesulusulu le anavatau a le vaega lea. A, ma la sa i ai uma le au popoto uma sa i ai a le, a le, a le, a latou. A o le au vasi uma ia ua omai nei, ia vaai, o fea ni anavatau na o Laauli lava e sau, e le i, ia na ua nofo ma faaaoga le igoa o si toeaina o Papalii i Panoa. A talanoa, ia a o si toeaina lea ua tuumalo. A o lea ua faaaoga faapea na tusi. Ae masalo a toe soifua mai le tama ua leva faapea mai se Laauli, se ou te le o tusia se mea. Se soia ia e te pepelo. O le a nofo i faaaoga lou igoa i mea faapenei. O le mea lea e nei le, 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 le tulaga, ou te le tuumamaina. Ua gaoi e le, e le, e le, e le fasa po o Laauli ma le latou vaega, le upu lea gaoi. Pau lea o le upu e malamalama ai le mataupu lea. Ua latou kopi, po ua latou gaoia le anavatau a le HRPP, ona mai loa lea lea fai ai luga. Lea la lea tatou te talanoa i le taimi lenei. Ia malamalama la le atunuu i le eseesega o le mea gaoi ma le mea sao. O le mea gaoi, o lea faapea mai e alu atu ona alu lea i le Fono Faavae. A o le mea sao lava ia, e alu i lima o tagata, tagata taitoatasi. Manaia foi le finagalo o taua fesili. O le faalauiloa uma a le FAST tau tupe e alu uma lava i le latou fono faavae. E oo foi i tupe a pepe ma fafine fananau e fai mai e latou ma faasoasoa mai e latou tupe. O le matuā pepelo kuluku ma tau faalata o lenei tamaloa. Ia, sao lelei lava Toleafoa pei o le mea lea e te tau faamalamalamaina, e le tuusao i lima o nai tina e ana pepe, ia a la o le a faasoasoa mai e le auvaega ia e tau o le Fono Faavae, manaia ai le saunoaga lea a Ataata ia Toleafoa. Ia malamalama tatou, o le anavatau lea ua faamatala e Laauli, o mea gaoi, o mea na gaoi mai lalo o le HRPP. Ia tatau lava ona finale ina malamalama tatou. Na o le pau na o le upu ia malamalama ai tagata nei, o se, o se sala mataga tele lenei mea e fai, o lo o alu kopi mai mafaufauga o le isi tagata. E le mafai ona pepelo le tala a Toleafoa lea e fai, leaga lea ua uma ona release le anavatau a le HRPP, a lea ua aumai kopi mai. E manaia foi le finagalo o Elena Acosta. Ua uma tufaga uilipaelo, suo ma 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 pauaea. A lea la o le a tapena e tufa pads mo le failele ia ma nappies ma wipers ia mo pepe. Se oo ese Acosta se. Ia malo. Ataata noa, e te toe fia saunoa i lenei mataupu? Malo faafetai, faafetai lava foi mo finagalo faaalia. Faafetai foi ua maua ai foi ia le finagalo o le atunuu i mea tau faasese ia o lo o fai e le e lenei faipule, a, lenei faipule. E, e a foi o le le fetaui o o aga mea ia e fai. Lea tatou te iloa uma, o lea ua tatou iloa uma Laauli, ua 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 leva foi tatou masani mai nei tagata o Laauli. E leai lava se mea foi lele e tautala ai ia o mea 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 sese, mea pepelo, ia o o o mea nei, o mea o o o a foi o ituaiga faipule la ia lea tatou te mananao ai. Leai, tatou te le mananao i i ituaiga faipule a taufaasese nei e faasese ai ia le i le tatou atunuu lau Afioga ae nuuu i nei taeao. Malo, manaia lou finagalo na ataatanoa le tesa. E tatou uma lava tatou te le manaomia mo le mo le tau tau faavalea. Ia aua e pei lava ona malie ai foi saunoaga a Toleafoa ia aemaise foi o o o finagalo o le mamalu o le atunuu tusitusia i luga o api o foliga. Ia lona uiga, ia o le tele o le faamanuiaga lenei, ia o lea o le a tuu atu i a latou i a latou aufaigaluega ia o Fono Faavae, ia o le a le mea o le a saga o le a fai ai fua lea vaai i le i le faatinoina o le faatinoina o le penisiona a tagata matutua ia sa fai e le e le HRPP, e mai sao lava le tusitupe a le tagata matua ia e totogi atu i ai lana penisiona ataatanoa le TSA. Ia, ou te talitonu e faapea foi le faiga o le tatou kola ma le tatou supa ia ma le tatou pelega, ia e tuu lelei lava i totonu o le o le tusitupe. Ia pei lava lea o tatou i inei, faatalitali le taimi e oo e tuu mai ai, ia ona o loa lea tata le. Ua uma foi la aso ataatānoa, ia o nei vaitaimi, ia lea ua tatou o le kala. Alu e kala mai le kupe, ia na fai ai lava lea o le mea e te finagalo i ai. Ia, ou te talitonu o le a tatou see ese mai le pepe. Ia, a lea la o le a tatou o mai loa la i tagata lautele. Tagata lautele, o lea e leai se mea e maua mai i le i le FAST. O lea e aumai lava le latou ia miliona. O lea la ua alu ua sii i luga i le tai 1.5 miliona a nai afioaga foi ia a nai itumalo e laiti nuu, ia a o isi itumalo, ia e 2 miliona. Ia, ae leai se mea, se latou, se latou vaai i tagata taitoatasi. A o le HRPP, ia o lea e i ai le kola, a, le kola lea o le faamama avega lea a le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai i le mativa, a, le mativa lava lea e oi ai le mamalu o le atunuu ua ova le taugata o le soifuaga. Lea la e i ai le faamama avega lea, ua le gata la i le tuulima atu o le $500 mo le tagata toatasi seia i le tausaga atoa, a, ia, lona uiga, e, o oe, o Samoa, e leai lava se tagata nofo toatasi ataatanoa, a o le oe ma lou toalua, afai e le o oe foi ma lou toalua ma nai ou alo, ia, po na o oe ma nai ou alo, ua faiilagi le folauga i le tama po o le tinā, ia, ae taitoalua lava, taitoatolu le aiga, fa, lima, e oo lava i luga i le 10. Lona uiga o se aiga pito i tele le, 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 le fuaitau aofai, ia o le matuā tele le faamanuiaga mo lena aiga. Ae leaga o lea e tutusa uma o lea e alu a le tagata ataatanoa te sa, a o le FAST, e leai se mea. Le a sou finagalo ataatanoa i lea mataupu, i le kola? Ua faafetai lava Nu'u. Ua o le mea lea kakou te iloa, kakou te iloa uma lava o mea foi lele, mea o mea e kopi. O mea e kopi foi lele mai i a a a tagata nei o le faipule nei o Laauli. A ua kakou mao'oga uma i pepelo a a a lenei tagata o Laauli. A e e i le lē talafeagai o lea ituaiga tagata faapea foi lele i totonu o le Palemene. A Lea la ua a e tilotilo nei i le taimi lea e saofai mai ai lau afioga, se ua pei o le tama ua mamafa foi lele. Ae le le tatou te iloa uma lava la tatou te iloa uma Atatanoa o lava fa. Leaga o lea e tulituli le tatou taimi e se tali le fesili. Se tali le fesili a Ainuu. O le kola, o le pelega ma le supa, o auala ia e fesoasoani ai le atunuu i le taugata o le soifuaga, e tau fesoasoani i le, o mea na, pei ni pogesi foi na le na avatu e le, le, le HRPP i le mamalu o le atunuu. Sauga ia, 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 ia mea kopi a le vaega lea, ua le atoa la le faiga o le mea, a ua sauga, na o pepe, a, ma latou tina, ae na le 3 tausaga. Lea la ua saunoa nei Nu'u faapea mai o le latou miliona. O lea e talanoa atu, o le miliona, E le ni, e le ni, e le ni, e le ni alogi foi na le avatu o mea e atinae. A o le HRPP, o lea ua aumai le latou atinaeina o le atunuu i mea e fai mo tagata uma, e atinae ai po o mea lea na fai Fagaloa, le tano lea e tau fai Fagaloa. E tai pei o mea ia ua toe faafoi tupe e le mafai e latou ona faaaoga tupe aua e le iloa faaaoga. Lea ua toe faafoi tupe, lea la toe aumai le HRPP e toe talosaga ma toe aumai, e o le uafu ia, mea na tau atinae. E faatusatusa mai lava latou, latou iliafi paupaua ma atinae tetele lea e manuia ai le atunuu atoa lava, e maua ai le tamaoaiga a le atunuu e toe totogi ai. E faafefea ona faatutusa mai latou poloketi pepe leai ni mea e maua ai, ua uma nei le 3 tausaga e leai se tala po o maua mai se paupau tulou lava le faafofoga a le atunuu. Mea na o le tau faavalea. E sasa lea manu ua pe ae sasa. E faafefea ea tatou tagata faalogologo? O a fea e malamalama ai tatou i le pepelo o lenei tagata? O le a sasa nei mea ua pe, a lea e le atoa miliona a isi itumalo. Se Laauli, se soia ia te pepelo le mafaufau, e le o atoa miliona a isi itumalo. O lea ua uma le 5, le 3 tausaga o toe tutū mai, o lea faatoa oo isi i le miliona, o lea faatoa oo isi i le 2 miliona. E le atoa, na o lou itumalo lava lea e te talanoa mai ai o lea e atoa. Aisea? O la e fetaui mo oe ia ma lou itumalo. Soia ia te faavalea le atunuu. Lea la tuu mai loa i mea lenei o poloketi. Le a ma ua outou le mai fai ni poloketi mo le atunuu atoa? Fesoasoani i itumalo. fesoasoani i mea uma. Ae aumai poloketi nei lava poloketi pe pe lava. Ia aga mai lea o le auvale ia fai mai ola ua i ai au penisini o a sole sole a le 5 tausaga o tou valea. Se soia e toki faavalea o la tou valea pei o Laauli. Se mea manuia ai le atunuu. A lea ua taatitia, e i ai le eseesega. O le mea lea e fai e Laauli, e le ni tupe e avatu e tagata faamolemole, o le poloketi a latou e toe maua mai ai tupe. Lea ua uma lea 3 tausaga e le i faalogo se isi pe toe maua mai ni tupe. Ae tatou vaai i poloketi e fai e le HRPP, o lea e fai le uafu, le uafu e taulelei ai oe ma ou foliga. Le mea uma ia lea e fai e le HRPP e atinae, e mea na atinae e toe maua mai ai tupe a tagata o le SA. O le a tatou talanoa i nei poloketi pepe, ua pe i lalo, fai o le maasiasi, le atoa tupe a isi itumalo, gaoi e isi tupe a le itumalo, alu i le fono faavae, o le a faaauau ai pea le tagata ma ana taufaasese. O le lelei lea o le tatou kola, o le tali lea a Papa Stui ma le vaega a le HRPP mo tagata uma lava o Samoa e tau faamama ai le soifua mativa, ae leai se ola faalagolago, ataatanoa, a leai se, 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 se tino i tupe e te maua, e te le mafai foi ona e maua se mea i Samoa ataatanoa le sesa. E faataitai ia tatou lava ia, a. E ala ona alu le tagata e fai mai lana nogatupe ona o la e fia maua le tupe. Ae ala foi ona mafai mai nogatupe ona o la e i ai mea e faamaonia ai e mafai ona faatau atu mea ia, ia ona toe maua mai ai lea o se mea e totogi ai le nogatupe lea pe afai ua leai sau tupe. O mea uma lava la ia e fanau mai i le kola lea ataatānoa tesa, a tuufaatasi ia tupe a le aiga tasi i le tausaga e tasi, maua se tupe tele lava. E le iloa po o le tupe lena o le a mafai ona deposit ai se tou fanua, se tou lava fanua foi lea faapalagi, ia ona maua ai la mafai loa laia lea i lou fanua lena, ia pei foi o au ia i o i Moamoa ataatānoa tesa, ia e mafai ai lava ona alu e fai ai au aikalafu i luga o le fanua lena, aumai ai sau taavale, aumai sau a. E faapena la le aoga o le kola lea mo le mamalu o le atunuu ataatānoa, ua le gata i le faaitiitia ai o le taugata o le soifuaga, ua tagolima i ai le mamalu o Samoa i le taugata o le soifuaga, ia ae afai e toatele sou au aiga, ia aua e moi lava, a o aiga toatele, o i ina pei e tu ai i ina le faaletonu e tele i le tupe o le a alu i le fafagaina o lea aiga ataatānoa tesa. O le isi mea taua fina talanoa, aua o lea e faasolosolo atu tatou mataupu nei. Vaai le isi faamama-avega lea e aumai e le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, aveese mo mea o, mo mea o lafoga, mo mea o taumafa foi na le aso uma, a, taumafa foi na le le moa, mea na. E leai lava ma ni mea faapena o mea i tagata nei. A, o mea ia e tatau ona malamalama i le eseesega o mea nei nei a talanoa tesa. Aua o le, e le gata i le latou taufaaleaga, aua o le mea foi lena latou talanoa atu faapena, o la e, o le, o le mea sao lava ia, faamalamalama lelei i le atunuu. Fai mai Laauli, fai ni ou moa, 360. Fai mai Laauli, fai ni ou puaa, ni ou puaa e fia ia puaa, 52. Fai mai, fai mai Laauli, fina le, e fai ni ou povi, fai ni ou povi, 12 povi. Nofo loa ma Laauli faapea, tofu lava le aso ma le moa 300+ aso. Tofu lava le aso ma le moa, toe sau sau le isi faapea, e ai lou puaa i le vaiaso. A, toe sau ma le isi, e ai lou povi i le masina. 12 i le masina, 12 povi. O le fesili la Laauli, o le tele o aiga o Samoa, o la e nonofo i fanua e na o le kuata eka pe a tele tele. O fea e ofi ai ngā pā povi, ma ngā pā moa, ma ngā pā puaa, manogi, le lelei mo le soifua maloloina, fea e ofi ai le faatoaga? Sole, e sao ai isi toeaiina se pepelo fuafua se. E oiga la la o ia nai aiga e nonofo i fafo ae nofo i totonu E leai, e le nofo i fafo ai, e nofo i le taualuga. E ono nofo i luga i le taualuga e ono nofo i lalo manu. Sole, Ia, o lona uiga la, ia a leai foi, o lona uiga la nofo faatasi lava, ia o outou ia moa e 300. Se, aga o iai, aga o saofai i totonu o potopotoga nei atatanoa, e sii lava lau lima, o au e le tele tele lou fanua. O fea mea e ofi ai ou povi, o fea mea e ofi ai, a o le fesili, a o fea mea e mai ai ou povi? O fea mea e mai ai ou puaa? O fea mea e mai ai meaai o puaa Laauli? O fea mea e mai ai moa? O fea mea e i ai? Ae fai mai, Sole, fai mai, e fia container, 40 fia, e fia container fai mai. Ia kou malilie ia, ona pau lava o le mea ua oo i ai le taumafaiga a Laauli ia ma le vaega. Leai. Leai a, leai a, fina lea, ke le tumamavaega. O le fesili tele lava la ia tatou i Savaii ma Upolu, a, o le matua tau faavalea o lenei tagata. Ke silafia oe ataatānoa ma Toleafoa. Ia e oo foi i ai i Savaii ia, a, e oo foi i ai i Savaii ia, ia e le mafai e fanua Savaii, Toleafoa, ataatānoa. O le aiga o lou tama i Savaii, o le mea igoa o le tele o fanua ataatānoa Tesa. Ae ou te matuai ou molimau atu, ia o fea o, o, e le ofia atoa ai ni, ni moa se 360 ataatanoa o le Tesa. Ia e faapena foi i ni povi, ni, ni, ni mea tuaoloa se 52. Ia. O le te fai atu ataatanoa, o le matua, o le a folafola mai nei, fai lo lafu moa, koe te o fai atu i ai, sole. A o ai foi ataatanoa le Tesa o le a ia fafagaina ia moa e 360 le. A o fea e aumai ai ia meaai e fafaga ai ia moa ataatanoa le Tesa? O le mea lea a latou ia e faalogologo i nei pepelo, ia se i tau atamamai ia. Tago e fuafua ae iā oe pe mafai ona e faia. Sa tatau foi ona fesili ai ia Laauli pe mafai ona faia. O le tali, e le mafai, aua e leai ni moa se 360 a Laauli o i ai. Ia, o le isi mea ta talanoa, o vaalele, a, o vaalele, a, tatou talanoa pea o vaalele, a faamolemole, o vaalele. Vai e, e le mafai ona latou aumaia se vaalele. A, o folafolaga uma ia Laauli, na ona malepe a le latou faigamalo, oso mai loa Laauli tuai ia Fiame. A, ae mai le taimi atoa o avea le tagata lenei ma Minisita, o le fesili la, mai le taimi na tou i ai i totonu, sa tou faia faatasi le Malo ma Fiame. O le, o le, o le tagata o le matua poto, o le matua pepelo lenei tagata. Ae te silafia ataatanoa pe sao au ataatanoa ia uma loa ona fai mai lea o sou, sou finagalo. Pe sao au. Na mafua lava ona toatele tagata e palota i ai ona o Fiame. O le tele lava o, o, o finagalo o le atunuu ua manao e tulai mai Fiame o ia o se Palemia, se i sui foi ia le pale lau faalogo lava lea i ai toatele o le mamalu o le atunuu. Manaia lava pe a Palemia le afioga i le, i le Sao Faapito. A na leai Fiame ataatanoa tulou le, le suafa, a na leai le afioga i le Sao Faapito, e le kū malo mai, e le pai i ni minisita ma ni mea faapena. A lea ua omai ua tautala maualalo ia Fiame nei tagata atanoa o le a sou finagalo? Ia, moi lelei le e sao lelei lau lau a foi lau lou manatu pei ona faaalia lau ia lau afioga ae nuu a o lea tatou te iloa o le mea foi lena na oso ai lava i le amataga foi lele a aumai ai foi ia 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 Fiame aumai e taitaia le latou vaega a aua lea tatou te iloa e e le mafai ona taitaia se vaega. Le mafai e Laauli ona taitaia se vaega. Ou te alo, e ta te alolofa uma i tagata e, a foi, e, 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 e mulimuli ai i le taitaiga a Laauli ma lana, ma lana, e tatou te iloa e le o mafai, e le mafai e, e, e Laauli ona taitaia se vaega. Lea faatoa osooso atu nei ina ua La ua tu le latou vaega, la ua, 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 ua alu le vaega a le taitaiga a Fiame, lea faatoa oso atu nei e manao e taitai, a, a o le amataga, matua musu lava e alu e, e a foi, e a foi e taitai ia le, ia le, ia le latou vaega. I le mea la lena foi le, le, ou te, ou te faamoia ai lau, lau faamatalaga, a, i le, i le le alu o Laauli i le amataga lava, e taitai le latou vaega, ae faamoemoe ia Fiame. Ia aua la, lea ua, lea ua alu alu, lea ua alu alu lava, lea ua leai se mea. Lea ua matua leai lava ma se mea o i ai. Na o le tele o tala ma le fia poto lea ua i ai nei ia, ia le, ia le, ia le faipule lea, a. Ae le i mafai ona taitaia lana vaega i le amataga, aua ana faapea e lelei na ia i le amataga, Ka faapenei e le tu mai la se Fiame, ma o le mea sao lava le mea lena, a, a na le agai nei Fiame i le vaega lea, e leai lava se latou, i la'u lava na tilotilo i ai, i la, i ga'i lava ka tilo, tilotilo i ai i le, i le mea ua tulai mai lau Afioga ae na i le mea lea. A na le, a na le, a na le, a, a, a foi lele ina ia a filifilia Fiame foi lele a taitaia le latou Vaega Faaupufai, faapenei e leai lava se Laauli. E leai O le lava se fesili Laauli. a Tatanoa, o le fesili a Tatanoa, leaga lea alu le tatou taimi. O le fesili, o le a mea na tagi ai Magele ananafi? E se isi e tali o lana tali, tagi le sui faipule lea ananafi i lana saunoaga. E le o, e le o iloa la, e le o maua e au, e le o maua e au lau Afioga Toleafoa. I, pe la, fai la sini o behind, a o ai nu. E a? Le a mea na tagi ai Magele ananafi? Ia, ua mafua ona tagi ia lea foi faipule amio valea. Ia mataulia foi o lea e, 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 e le i talia lava le, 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 le tala lea na aumai e 175 afe lea ua le iloa a le, a le poloketi a le vaega lea, 175 afe. Lea foi na uma ona fai mai le afioga i le, i le, i le a foi, i le Loia Sili a le tatou Malo e fai i ai se, e tatau ona faamalolo ma toe totogi le tupe. A, ia lea e oo mai nei taimi e le iloa po o fea ua fai i ai ataatanoa Tesa. A o lea la ua muta faafuasei le auaunaga, ia o la ua iloa e le toe talitonuina lona ia tagata e le mamalu o le latou itumalo. Ia lea la mafuaaga lena na ala ai na tagi ona o la e toe fia manao e toe tu mai le palota. Oi, ia a faafefea ona tu mai ni tagata amio leaga ai gaoi faapenei ataatanoa Tesa. Ia, o le tali la Ainuu, ia, e 9 o 10. E a lo tali ataatanoa? E leai o e a foi o i ia au a ia, o lea pau lava le mea lea tatou te iloa uma lava, ua le faamaoni le sui faipule. Ua le faamaoni le faipule na avatu i ai le faatuatuaga o lona itumalo Malie e lava. teu ma taofi le tupe, a, ae avatu i ai ala, ae te ufa mea ua le iloa, a. Ia, how can you lost e 100 ma tupu afe, e le mafai ona le iloa na ituaiga tupe, a. A lea ua nofo lava ia fai mai ua le iloa. Lea na ta te faanoanoa ai lava, tatou te iloa uma foi lava le mea ua tupu. Ia, e 9.10 lau tali ataatanoa. Se i tali atu la Samoa 685. Na ala ona tagi Magele, ona ua ia mautinoa lava e le toe faipule auā ua malamalama lona itumalo i le gaoi e pei o Laauli. Ia, toeitiiti lava maua e Samoa le tali. Ia, fai mai le tali a. Fai mai ia Tuialamu, ua tagi e taukava ai le ai o kupe o le poloketi. Toeitiiti lava. Ia, ae fai mai fetu o le apai, ua tagi ua le iloa se kala a fai i le 175 afe a le itumalo ua uma ona ia aia, a o lea a o a o lo o fia faipule mai pea i le, i le, i le isi foi paeaiga. Ua lakalaka lava i ai. Fai mai ia Seioliana Sailele, fai mai, Tagi Magele auā e le toe tu mai. Toeitiiti lava, faafetai. O la e, o la e lava e tutusa atu mua'i ma tali nei. O le fesili, aisea ua tagi ai ia Magele, le susuga ia Magele? Ia, o le tali a Maria, ua aveese le Facebook, o le aveese le tatou tali ma le faaaloalo. O le, o le mea ua tagi ai le, le afioga i le, le alii faipule, a, o le upu lea na fai mai ai Laauli taimi e le i savali mai ai, pe a faapea tatou ia na matamata, a, ua au ia na matamata ai, savali mai loa, ia, faapea loa le Laauli, ia, ua oo mai le taimi o le taualuga o le a susue mai le afioga i le alii faipule. Ae iloa e Laauli, e le o toe faipule, o faipule faaolioli. O le, o le mea muamua lava na tau ai le mafaufau o Magele, sole, e tau faavalea tele. O au le faipule faaolioli, e le o faipule. Sau loa lea o Magele fai lana saunoaga. Ia, se i tali atu ia Savaii Leutele, fai mai Savaii, o faipule o le FASA e faaaoga loimata e faasese ai Samoa. Oi sole, toeitiiti lava. Fai mai, fai mai ia, fai mai le susuga ia RTS, ua tagi e tauvanau palota. Oi sole. Fai mai la le lomiga. Toe afa pasene lava atoa le tali lea. Fai mai ia le lomiga tagi laaloka. Fai mai a? Leotele, fai mai o tagi laaloka. Ia o Leotele i Nuuese le aosiosio, le aosiosio lagi, Nga ala o nga kangi mangele langa e le koe faipule ae ua musu e alu ese ma aukafa o agalosa. Oi, sorry. Le mo kwa ku. Sami Amituanai, ua tangi o le ato e maua le kupenga oi. Mai ia tagi. Singa lau leota, ua kangi ua laka i kaunga malala. Mai Maria, Maria le la mo mali le tali Maria L. Ua kangi a ku mai le HRPP e koe suesue ia mea, mea uma ia o kupe. Sa'o lelei, sa'o lelei. Toʻitiiti lava maua le tali, a, fono i moana lana ia Pelesauma, ua ala ona tagi Magele, ua iloa e le toe sau ma ua iloa e Magele, o le a le toe susu, o le a le toe ala la ia Laauli, o le a misi le fagasusu. Ia, o tali na le matavasega ma tali o le vasega a le A le tali o le tatou polokalame, o lana na tutulu magele, a. O te mafaufau lava i le mea na tutulu ai Iesu, a. Na tutulu ai Iesu, a, na faanoanoa le tatou Alii Faaola. Le taimi lava lea lea na fai mai ai Iesu i luga o le satolu, ia e faamagalo atu lava ua latou le iloa le mea ua latou fai. O le auga faamoemoe o le talaiga a Laauli lea e fai, o le pepelo. A o le fesili, le a mea ua tagi ai Magele, le susuga ia Magele? O le, o le, o le, o le mea lea e tau soso atu ai e talanoa, ona susu mai loa lea fai mai, o le a susu mai le afioga i le alii faipule. Ae le toe faipule, o la e faipule faaolioli aua o lea ua savali mai loa Magele. Manaia la le faatamalieina o le susuga ia Magele ia nei lava. Fai mai loa Laauli, aua le popole, na o le Atua e te popole ai. Aua e te popole i tagata ma, a, la ua iloa lelei lava e Laauli le mea o le a tupu, a. Ua savali mai nei Magele i luga o le maikrofono faamatala ona faaiu loa lea o ona upu faapea ina le, i lona faafetai i lona itumalo. A, ia, o le a foi sona sese ma sona vaivaiga, ia ma tagi. A. O le mea la na tagi Magele, e le i uma le latou paeaiga. Ua tagi Magele, sa le tatau ona alu ese ma Fiame. Sa tatau ona nofo o le Atua Fiame e faaauau pea lana 5 tausaga. O le proof o le faamatalaga a Toleafoa, o upu ia na tautala ai Magele, lou itumalo, ou te manao e faauma lau 5 tausaga. Lona uiga la, toetoe a faapea mai Magele, na ou alu i totonu o le 2 tausaga, ua ou faamavae loa ae sau se isi e faaauau. A, la e manao e faauma lana 5 tausaga. Ua tagi, ua na iloa ua sese lana mea ua fai. Sa tatau lava ona nofo pea e faauma lana 5 tausaga. Lea la ua sau nei, tu mai luma le itumalo, ua tele le fesili a le itumalo, le a lau mea ua fai? Na tuu atu nei oe e te alu i o, le a mea ua e alu ese ai? Le a mea ua e alu ese ai fua e lagolago Laauli ma ana faufauga ma ana pepelo ia e fai? A ua le alu le mafuaaga na mafua ai ona avatu oe i totonu. O faipule uma ia ua o ese, ua matua lagona le salamo. A le oo ia Ale e matua lagona le salamo. Lea foi ua faalogo ia Mauu, lea ou te faalogo atu nei ia Mauu pei ua toe sui ea lana, ua alu ese ea ae sau i luga i le tutoatasi. Ona o le a? Salamo. Ua ootia le loto, ua pelogia le itumalo. Na saini e alu i totonu ae emo ifo le ata, ua alu ese ma le Malo. Na la tagi. Tagi e toe manao, lea lea sa sau le tali a RTS, e toe tauanau mai le palota. Aisea? Ua le, ua na iloa, ua le toe talitonuina. Tagi ina vaai atu, e sese le itu ua alu ai. Vaai i mea a Laauli, ae emo ifo le ata alu ese ifo ma ia ia. A ua le tu lelei le Malo. O latou le Malo. Lea la ua tata vaai nei, se pei ia o le ao mea Laauli e fai. E tautala fua Laauli ia miliona mea i lona mafaufau. E le maasiasie. E sao le upu e le ma se vale. E la ua tatou vaai ai. E sao ai loa la le sulaga o le le sulaga o le o le o le o le mayonnaise a le isi fige na maua mai le isi fige na alu i o i o i i Kukuila sau ai ma ona oso na tufa mayonnaise. Aga ua so ai fafo le fafine fai mai, e le fia fai mea, e le fia fai mea. Ataatanoa, ia avatu ia le avanoa pe i se isi mea e te fia saunoa mai ai, ia ma e faamavae mai ai le mamalu o le atunuu. Faafetai lava lau Afioga Nu'u, faafetai foi lau Afioga Toleafoa, faafetai foi i le avanoa ua tatou toe talanoa ai foi i le i lenei foi taeao fou, tatou talosia ia i le alofa o le Atua, ia o lo o i ai foi le le aso a taeao, ia ona tatou toe feiloai ai foi lea, ia ae ia manuia lava ia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei aso, ia ae le gata i lea o le tapuaiga a tatou tinā ma tamā matutua, ia faapena ona alofa pea le Atua ia fesoasoani mai i fuafuaga uma a le tatou atunuu mo lenei aso, ia manuia ai foi ia fuafuaga o lenei aso, ia ae faasoifo ia i lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Aenu, manuia foi ia lenei aso, ae faafetai lava. Faafetai ataata noa te sa mo le tatou polokalame i lenei taeao, fiafia lava e faalogologo atu, ia ua toe maua atu foi lau Afioga, ia aua foi le faalauaiteleina, ia ma faaauau ai pea le tatou galuega, ia seia oo lava ina uma, le o toe umi, ua lea ua toe lua nei masina ataata noa te sa, ia pe toe masina foi ma vaiaso e lua, ia ona faamutaina foi lea o le tatou talatalanoaina o nei mea tau a polofiki fai mai ai. Ia ae malo lava le lagolago malosi i le tatou HRPP, ia aemaise foi o le talaia lava o le tala moni ma le mea sao e tatau ona silafia e le mamalu o le atunuu e ala i finagalo faaalia ataatanoa. Manuia foi lou aso o tatou toe feiloai taeao ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ata. Faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. Toleafoa, i se mea e te toe fia saunoa ai, a o lea o le a faaiu le tatou polokalame. Na i ai lau mataupu lea na manao ou te faatalanoa ai, leaga lea ua faauma mai le tatou polokalame nu. O le mataupu lea na ou fia talanoa ai, le isi anavatau a le vaega lea a Laauli ma le latou vaega e faatutu i le Komesina o Leoleo ma Leoleo. Faatoa ou, nu, faatoa ou vaai ni tagata matua matua ilikaka tagata nei i leoleo. Nu, o te fai atu lau faamatalaga, faatoa ou tau se paki i lalo o le maka la nei, o ni fai ni latou fuafuaga, le latou mea lea lea na fai faavalea le atunuu, e aku loa tutuli tagata faigaluega ai nu, a. Le a le mea lea na fai e tagata nei? Le tele o le seleni a le atunuu na alu i le latou mea valea lea, lea lea e totogi lava le tupe lea na soifia mea e tuli le Peresetene. Faapena foi la mea nei a Ainuu, o lea ua aumai nei tagata nei faavalea le atunuu i nai leoleo, aemaise le Komesina o Leoleo, lea na tu ai le toeaina foi nale fai lana faamatalaga foi nale, a, e o atu loa i totonu Ou te ofo taita Ainuu i ni tagata inā pepelo. Ia, ou te talitonu, o lau mataupu lena lea la a faamatala taeao Ainuu, mo le silafia e le atunuu, le matuia o le mea lea e fai e nei Laauli ma le latou vaega. Ia, ou te talitonu foi o le faaiuga lena a le tatou polokalame mo lenei taeao. Tai tele le matou api o foliga faapea foi luga o le YouTube. Tou tusitusi mai ma faaali foi outou finagalo aua foi tatou mataupu talanoaina e ala lea i le tatala o le tofa. Faamanuia le Atua i lenei aso ia te outou uma. I ai nisi o mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia maua le malosi mai le Alii aua le faatinoina o feau ma galuega e pei ona totofi ai. Nisi foi faatapena mo le sifi o le aoauli ma le sifi po, ia puipui outou mai faalavelave e ono tutupu i totonu o falefaigaluega. Le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ia aemaise le fefoai le mamalu o le atunuu i faatauga ma fomai ma tulaga faapena, ia malutia outou i aao agalelei a le Alii, aemaise lava le ave pasi, Maota Samoa, viiga o le Atua. I o ni gafo pula sa lua tele moa, ia maua pea lou malosi mai le Alii ma ia faautauta i luga o le alatele. Tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa nai auauna a le Atua ma faletua, taitoalua ma le Atua e manuia ai lenei aso i le tou taumafaiga. Ia faamanuia le Atua, i ai foi se upu ua afaina ai se finagalo o se isi, ia, o le maota lava ia e tautala lava latou i mea sao ma mea moni ma le faamaoni. Aua a oo mai i le taimi o lau filifiliga ua sese ae le i i ai se fautua po o se tuualalo, ia, na tele lea o le faaletonu mo le lumanai manuia. Ia ae manuia lenei taeao mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. O mai aso mai.